Belki de insanlık tarihinin en çok anlatılan duygusu, aşk. Sanatın neredeyse her alanında aşk, insan deneyiminin en yoğun duygularından biri olarak anlatılmıştır. Romanlarda, şiirlerde, filmlerde, tablolarda, dizilerde var. Yüzyıllardır insanlar aşk hakkında hikayeler anlatıyor. Ama bizim hikayelere biraz dikkatli baktığımızda ilginç bir şey fark ediyoruz. Büyük aşk hikayelerinin çoğu mutlu sonla bitmez. Orada ayrılık vardır, özlem vardır, engeller vardır. Ulaşılamayan biri, toplumsal yasaklar, ahlaki çatışmalar, zamanın yarattığı mesafeler. Sanki aşk edebiyatta çoğu zaman engellerle büyür. Belki de bu yüzden edebiyat tarihine başka bir açıdan baktığımızda tuhaf bir şey fark ederiz. Sanki bütün bu hikayeler bir yerde toplanmış gibidir. Bir müzede. Ama bu müze yalnızca aşkı sergilemez. Bu müzede özlem vardır, kayıp vardır ve çoğu zaman aşk kadar güçlü başka bir duygu daha vardır, ızdırap. Belki de bu yüzden bazı aşk hikayeleri yalnızca bir aşk hikayesi değildir. Bazen onlar aynı zamanda bir ızdırap müzesidir. Ve bugün biraz da bu müzenin psikolojisini konuşacağız. Örneğin Masumiyet Müzesi hikayesine baktığımızda aşkın yalnızca romantik bir duygu olarak değil, aynı zamanda çok güçlü bir bağlanma biçimi olarak anlatıldığını görürüz. Kemal karakteri yalnızca Füsun'a aşık olmaz. Zamanla onunla ilgili her şeyi toplamaya başlar. Bir küpe, bir sigara izmariti, bir fotoğraf, bir hatıra. Ve bu hatıralar zamanla bir müzenin parçalarına dönüşür. Psikolojik açıdan baktığımızda burada ilginç bir süreç vardır. İnsan zihni bazen kaybettiği bir ilişkiyi bırakmak yerine onu hatıralar aracılığıyla canlı tutmaya çalışabilir. Bu açıdan baktığımızda aşk yalnızca romantik bir duygu değildir. Aşk aynı zamanda güçlü bir motivasyon ve bağlanma sistemidir. Aşkın erken dönemlerinde beyinde dopamin, oksitosin, vazopresin gibi nörokimyasal süreçler oldukça aktif hale gelir. Bu nedenle aşk sadece bir duygu değil, aynı zamanda güçlü bir nörobiyolojik durumdur. Ancak bazı durumlarda bu süreçler takıntılı bir zihinsel döngüye dönüşebilir. Kişi sevdiği insanı sürekli düşünür. Mesafe arttıkça özlem de artar. Engeller büyüdükçe duygu daha da yoğunlaşır. Ve bazen kişi bu duygunun kendi hayatına zarar verdiğini fark etmesine rağmen ilişkiden uzaklaşmakta zorlanır. Bu bağı düşündüğümüzde insan kendisine zarar verdiğini bildiği bir ilişkiye rağmen orada kalmaya devam edebilir. Bunun bir kısmı psikolojiktir ama bir kısmı da fizyolojiktir. Bağlanma ve yakınlık sistemlerinde önemli rol oynayan hormonlardan biri oksitosindir. Oksitosin özellikle güven duygusu, bağlanma, yakınlık hissi ile ilişkilidir. İlginç olan şu ki beyin yalnızca keyifli deneyimlere değil, bazen acı verici deneyimlere de bağlanabilir. Çünkü bağlanma sistemlerinde rol oynayan oksitosin yalnızca mutlulukla değil, aynı zamanda duygusal bağın sürdürülmesiyle de ilişkilidir. Bu yüzden bazı insanlar kendilerine zarar veren ilişkilere rağmen bağlanmaya devam edebilir. Bu nedenle bir ilişki içinde kişi yalnızca mutluluğa değil, bağın kendisine de bağlanabilir. Öte yandan acı veren deneyimlerde beyinde başka bir sistem devreye girer. Özellikle endorfin dediğimiz sistem, yani beynin doğal ağrı kesici sistemi. Bazı araştırmalar kişinin yoğun duygusal stres yaşadığı durumlarda bu sistemin devreye girebileceğini gösterir. Bu nedenle bazı insanlar acı veren durumlara rağmen ilişkiden kopmakta zorlanabilir. Çünkü beyin yalnızca keyifli deneyimleri değil, güçlü duygusal bağları da korumaya çalışır. Ve bazen bu bağlar kişinin kendisine zarar verdiğini fark etmesine rağmen sürebilir. Aşk denilince psikolojiyle ilişkili bazı kavramlardan söz edebiliriz. Örneğin travmatik bağlanma. Travmatik bağlanma kişinin kendisine zarar veren ya da yoğun acı içeren bir ilişkiye rağmen o bağdan kopmakta zorlanması durumunu tanımlamak için kullanılır. Bu tür ilişkilerde genellikle iki şey aynı anda bulunur. Bir yanda güçlü bir bağlanma hissi, diğer yanda ise acı, hayal kırıklığı ya da kayıp. Maalesef insan beyni bazen bu iki deneyimi birbirinden tamamen ayıramaz. Yakınlık ve bağlanma ile ilgili sistemler, özellikle oksitosin ve dopamin gibi nörokimyasal süreçler kişiyi ilişkiye bağlı tutabilir. Aynı zamanda yoğun duygusal stres yaşandığında beynin ağrı düzenleme sistemleri de devreye girebilir. Bu nedenle bazı insanlar kendilerine zarar verdiğini fark ettikleri bir ilişkiye rağmen kopmakta zorlanabilirler. Bu durumda bazen dışarıdan bakıldığında anlaşılması oldukça güç görünebilir. Ama psikolojik açıdan baktığımızda bu tür bağların yalnızca mantıkla değil, aynı zamanda duygusal ve fizyolojik sistemlerle sürdürüldüğünü görebiliriz. Travmatik bağlanma üzerine düşündüğümüzde Masumiyet Müzesi hikayesine başka bir açıdan da bakmak mümkün.
Kemal'in Füsun'a olan bağlılığı yalnızca bir insana duyulan sevgi olarak okunmayabilir. Çünkü zaman geçtikçe ilginç bir şey olur. Kemal aslında yalnızca Füsun'a değil, Füsun'la birlikte yaşadığı ilk zamanda var olmuş Kemal'e bağlanmaya başlar. O ilk heyecan, ilk tutku, o ilk keşif hissi ve belki de en önemlisi o ilişkinin içinde var olan Kemal versiyonuna. Bu noktada kişi bazen karşısındaki insanı olduğu gibi görmekte zorlanabilir. Çünkü zihninde canlı kalan tek şey artık gerçek kişi değil, o kişiyle birlikte yaşanmış bir zaman dilimi olabilir. Yani kişi bazen bir ilişkiyi değil, o ilişki içinde yaşadığı kendi kimliğini arıyor olabilir. Belki de Kemal'in hikayesine böyle baktığımızda onun Füsun'la bir gelecek kurmaya çalıştığını değil, Füsun'la birlikte olduğu o ilk anları tekrar hatırlayarak yaşamaya çalıştığını düşünebiliriz. Bu açıdan bakıldığında hikayenin içinde başka bir psikolojik süreç daha görmek mümkün olabilir. Bir yaz süreci. Belki de Kemal ve Füsun yalnızca birbirlerine değil, aynı zamanda ilişkilerinin en başındaki o heyecanlı, mutlu ve tutkulu hallerinin de yasını tutuyorlardır. Psikolojide bazen bu tür deneyimleri anlamak için kullanılan bir kavram vardır. Belirsiz kayıp, yani ambiguous loss. Belirsiz kayıplarda kişi aslında tamamen kaybettiği bir şey değil, bir zamanlar var olmuş ama artık aynı şekilde var olmayan bir ilişkiyi ya da hayat parçasını kaybetmiştir. İnsan hala o kişiyle karşılaşabilir. O ilişki bir şekilde hala var olabilir. Ama aslında kaybedilen şey o ilişkinin eskiden olduğu halidir. Bazen insanlar yalnızca bir insanı kaybetmez. O insanla birlikte yaşadıkları bir zamanı ve o zamanın içinde var olan kendi versiyonlarını da kaybederler. Ve bazen kişi bir insana değil, o insanın temsil ettiği kendi geçmiş versiyonuna bağlanır. Psikolojide bu tür yoğun romantik bağlılık için kullanılan bir başka kavram daha vardır. Limerence. Limerence, psikolog Dorothy Teneau tarafından tanımlanan bir kavramdır ve kişinin birine karşı yoğun, takıntılı ve sürekli zihinsel olarak tekrar eden romantik düşünceler yaşaması durumunu ifade eder. Bu durumda kişi sevdiği insanı yalnızca sever gibi hissetmez. Takıntılı bir şekilde onu sürekli düşünür. Onunla ilgili küçük işaretleri anlamlandırır ve çoğu zaman o insanın zihninde idealize edilmiş bir versiyonunu oluşturur. İlginç olan şu ki limerence çoğu zaman gerçek ilişkiyle değil, belirsizlikle beslenir. Mesafe olduğunda, engeller olduğunda, karşılık net olmadığında. Duygunun yoğunluğu bazen daha da artabilir. Bu yüzden bazı aşk hikayelerinde kişi aslında bir insana değil, o insanla ilgili kurulan zihinsel hikayeye bağlanabilir. Masumiyet Müzesi'ne bu açıdan baktığımızda Kemal karakterinde de buna benzer bir dinamik görmek mümkündür. Kemal zamanla yalnızca Füsun'a bağlanmaz. Füsun'la birlikte yaşadığı o ilk zamana bağlanır. O ilk heyecana, o ilk tutkuya bağlanır. Ve belki de en önemlisi o ilişkinin içinde var olan Kemal versiyonuna. Bu noktada kişi karşısındaki insanı olduğu gibi görmekte zorlanabilir. Çünkü zihninde canlı kalan tek şey artık gerçek kişi değil, o kişiyle birlikte yaşanmış bir zaman dilimi olabilir. Yani bazen insanlar bir ilişkiye değil, o ilişkinin içinde oldukları kişiye bağlanırlar. Zamanla bu bağlılık hatıralarla, nesnelerle ve geçmişle örülmüş, takıntılı ve saplantılı bir bağa dönüşür. Kemal'in içinde oluşan Füsun ile ilgili her türlü imgenin oluşturduğu, o doydurulamaz açlık hissinin tetiklediği, takıntılı düşünceleri yönetmekte zorlandıkça karşı koyulması güç bir biriktirme saplantısıyla birlikte füsunsuzluğun yarattığı rahatsız edici duygularla baş edememesinin romantik halidir aslında bu ızdırap müzesi. Bir küpe, bir sigara izmariti, bir fotoğraf. Bu nesneler artık yalnızca basit nesneler değildir. Bir ilişkinin hafızasını taşıyan işaretlere dönüşür. Ve insan bazen yalnızca sevdiği kişiye değil, o kişiyle birlikte yaşadığı hikayeye de bağlanabilir. Bu noktada ilişki yalnızca iki insan arasında bir bağ olmaktan çıkar. Bir duygusal, bilişsel ve davranışsal bir hafıza sistemine dönüşebilir. Belki de bu yüzden bazı aşk hikayeleri yalnızca bir ilişkiyi anlatmaz. Onlar aynı zamanda bir bağlılık, hatta bağımlılık biçimini de anlatır. Ve bazen bu bağımlılık mutluluktan çok başka bir duyguyla sürdürülür. Acı. Ama burada önemli bir soru ortaya çıkar. Hayatta acı kaçınılmaz olabilir. Peki acı ne zaman ızdıraba dönüşür? Acı hayatın gerçeğidir. Kayıp vardır, hayal kırıklığı vardır, kalp kırıklığı vardır, yas vardır. Bunlar insan deneyiminin doğal parçalarıdır. Ama bir de başka bir şey vardır. ızdırap.
Acı çoğu zaman kaçınılmazdır ama ızdırap çoğu zaman acıya tutunmakla ortaya çıkar. Bir duyguya, bir ilişkiye ya da bir hikayeye. Artık bize zarar verdiğini bilsek bile tutunmaya devam ettiğimizde acı bazen ızdıraba dönüşür. Edebiyattaki büyük aşk hikayelerinin çoğu aslında tam olarak burada başlar. Tutku ile ızdırap arasında. Psikolojide aşkı açıklamak için kullanılan önemli modellerden biri psikolog Robert Sternberg'in geliştirdiği üçgen aşk kuramıdır. Sternberg'e göre sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişki üç temel unsurun dengesiyle oluşur. Yakınlık, tutku ve adanmışlık. Yakınlık iki insanın birbirini gerçekten tanıması, duygularını paylaşabilmesi ve güvenli bir bağ kurabilmesiyle ilgilidir. Tutku, romantik çekim ve arzu boyutunu ifade eder. Adanmışlık ise ilişkinin uzun vadede sürdürülebilmesine yönelik bilinçli kararı temsil eder. Bu üç unsur dengede olduğunda Sternberg buna tam ya da mükemmel aşk adını verir. Yani sağlıklı bir ilişkide yalnızca yoğun duygu değil, aynı zamanda karşılıklı anlayış ve birlikte kurulan bir gelecek de vardır. Ama edebiyattaki aşk hikayelerine baktığımızda çoğu zaman farklı bir tablo görürüz. Birçok büyük aşk hikayesinde tutku çok güçlüdür. Adanmışlık da çoğu zaman oldukça güçlüdür. Ama gerçek anlamda yakınlık çoğu zaman gelişemez. Çünkü ilişki engellerle, mesafelerle ve yasaklarla şekillenir. Romeo ve Juliet'te olduğu gibi, Anna Karenina'da olduğu gibi ya da Masumiyet Müzesi'nde olduğu gibi. Bu hikayelerde aşk çoğu zaman iki insanın birlikte büyümesini değil, tutkunun giderek yoğunlaşmasını ve bazen de bir ızdıraba dönüşmesini anlatır. Bu yüzden edebiyattaki aşk çoğu zaman dengeli bir ilişki değil, tutkunun, yakınlığın yerini aldığı bir bağlılık biçimi olarak karşımıza çıkar. Masumiyet Müzesi'ne de bu açıdan baktığımızda benzer bir dinamik görmek mümkün olabilir. Kemal'in Füsun'a olan bağlılığı oldukça güçlüdür. Tutku vardır, adanmışlık da vardır. Ama gerçek anlamda karşılıklı bir yakınlık gelişemez. Ve ilişki zamanla iki insanın birlikte kurduğu bir hayat olmaktan çıkar. Bir insanın geçmişe ve hatıralara bağlandığı bir hikayeye dönüşebilir. Bu yüzden psikolojide sağlıklı aşk çoğu zaman yakınlık, tutku ve adanmışlığın dengesiyle tanımlanırken edebiyat bize çoğu zaman başka bir aşk anlatır. Tutkunun, yakınlığın yerini aldığı bir aşk. Bir noktada insan şu soruyu sorabilir. Ben neden hala bana iyi gelmeyen bu döngüde kalıyorum? Hatırlanması gereken şey şu olabilir. Kişi bazen bir ilişkiye değil, o ilişki içinde kaybettiği değerleri yeniden hatırlayarak yolunu bulabilir. Kendi sınırlarını, kendi ihtiyaçlarını ve kendi değerlerini. Ve belki de en önemlisi kendi kendine sürdürdüğü acımasızlığı azaltarak ve başkasından beklediği şefkati yeniden kendine göstermeyi öğrenerek, denemekten vazgeçmeyerek. Psikoterapi süreçlerinde bu noktada iki yaklaşım oldukça yardımcı olabilir. Bilişsel davranışçı terapi kişinin zihninde oluşan düşünce döngülerini fark etmesine yardımcı olabilir. İnsan bazen kendisini sürekli aynı soruların içinde bulabilir. Neden bırakamıyorum? Neden hala böyle hissediyorum? Neden bırakmak bana bu kadar zor geliyor? BDT bu düşünce kalıplarını fark etmeyi ve kişinin kendisine yönelttiği bu sert iç konuşmaları yeniden değerlendirmesini destekleyebilir. Kabul ve kararlılık terapisinde ise kişinin geçmişte takılı kaldığı noktadan yavaş yavaş çıkarak kendini değerlerine doğru yeniden yönelmesine yardımcı olabilir. Bu süreçte amaç duyguları bastırmak değildir. Acı, kayıp ve özlem gibi duygular insan deneyiminin son derece doğal parçalarıdır. Özellikle bir ilişki sona erdiğinde insanlar çoğu zaman yalnızca bir insanı değil, o insanla birlikte yaşadıkları bir hayat ihtimalini de kaybederler. Bazen bir geleceği kaybederler, bazen bir kimliği, bazen de o ilişki içinde var olan kendi versiyonlarını. Bu yüzden yaz süreci çoğu zaman yalnızca bir ayrılığın değil, aynı zamanda kaybedilen bir zamanın ve bir ihtimalin de yasını tutmaktır. Ama bazen insanlar yaşadıkları bu kayıp nedeniyle kendilerine oldukça acımasız davranabilirler. Kendilerini suçlayabilirler. Çoktan geçmiş olması gerekiyordu diye düşünebilirler. Ya da hala acı hissediyor olmalarını zayıflık olarak yorumlayabilirler. Oysa terapide bazen gelişen en önemli farkındalıklardan biri şudur. Kişi kendisiyle daha şefkatli bir ilişki kurmayı başlayabilir. Çünkü yasın da bir zamanı, bir süresi vardır ve bazı kayıplar insanın hayatında gerçekten iz bırakabilir. Ama bu izlerin varlığı hayatın yönünün tamamen o kayıp tarafından belirlenmesi gerektiği anlamına gelmez. Bazen kişi şu farkındalığı geliştirebilir. Bu acı benim deneyimim olabilir ama hayatımın yönünü belirlemek zorunda değil. Acıyı yok etmek değil, onunla birlikte yaşamayı öğrenmek
ve yine de hayatın yönünü kendi değerleri doğrultusunda seçebilmek mümkündür. Belki de bazı aşklar bir ilişki değildir. Bir hatıraya dönüşmüş duygulardır. Hayatta acı vardır ama acıyı hayatımızda tutmaya devam etmek bazen bizim seçimimizle bizim kendi ızdırap müzemiz haline getirebilir. Ve bazen insan yeni bir başlangıcı kaybettiklerini değil, hatırladıklarını takip ederek bulur. Kendi değerlerini, kendi sınırlarını, kendine olan şefkatini. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.